Azordi, kouma mo finn rant lor Facebook, mo premie story mo finn trouve, mo finn trouv enn dimoun finn met enn story kot enn preacher, enn preacher islamik dan Moris, kot li pe vini dir ki siyam termine pandan lanwit, pandan lanwit. Ok. Mo finn trouv sa video la, mo pa finn gete video la konpletman, mo get zis sa ti bout kot li pe dir, bizin terminn siyam pandan lanwit. E mo pa kone kan linn fer sa video la, ki zour, mo pa get mesaz la konplet, mo get zis sa bout la. Alor, li enn devwar lor mwa pou mo defann ideolozi Allah. Pou mo defann din Allah, mo defann seki li finn fer desann. Zot kone ki touletan mo finn debout lor kote din Allah, ideolozi Allah. E kouma dernie fwa mo finn dir ki mo finn trouve mwa, mo konsians kler ki mo finn terminn mo travay isi. E mintnan mo finn trouve mo ena enn lot travay inportan pou fer, ki kan mo finn trouve ki bann la finn modifie text Koran, alor ki nou ena bann text orizinal dan Tunizi, nou ena li an Tirki, nou ena li an Ezip, nou ena li an Sana. Alor, se bann landrwa ki mwa mo finn met a lintansion apartir lane prosenn pou ale pou al verifie sa bann kopi la. E pou mwa personelman, mo pe ale pou al resers orizinal skrip ki Profet Muhammad ti ekrir. Donk, bann ki voule rezwenn mwa dan sa expedision la, nou finn met lintansion pou lane prosenn pou nou ale, nou pou al verifie sa bann skrip la, e bann pei, sa bann pei ki mo finn mansione la, e ena mem Tunizi, nou pa pou bizin viza pou ale laba, e cheapest country in Africa pou viv, e avek sa bann pansion ki dimoun gagne isi Moris ek sa pansion la, dimoun kapav viv, kouma dir, lavi touris dan Tunizi, telman lavi li bon marse laba. Alor, letan mo finn trouv sa video la, mo finn trouv sa video konsernan terminn siyam ziska lanwit, ziska lanwit. Seki li pe vinn dir, seki ena dan Koran. Bon, mwa personelman, mo salie so kouraz ki li finn kapav vini, vinn delavan, finn dir sesi. Mo pa pe pran non personn, dayer dan mo kanpagn, mo pa sipoze pran non personn. Mem kan mo ti koumans lor Lavwadipep, mo ti dir non, mo pou fer enn kanpagn, mo pa pou mansionn non personn, me malerezman, kan nou finn trouve ena bann dimoun soumi avek, parfwa nou finn, mwa mem petet, kitfwa mank de sazes, mo finn bizin, e parfwa mansionn bann dimoun, mansionn bann dimoun. Me tousala, si bann dimoun trouve mo finn mansionn zot non dan bann video, mo pou anlev tou bann video ki mo finn mansionn bann non bann dimoun. Alor mo travay, se zis pous ideal devan. Se pa enn batay ego, mo ego versus zot ego versus zot, mwa versus zot, non. Nou bizin met ideolozi avan. Kanmem mwa mo res aryer, kouma mo dir, me met ideolozi Allah devan. Mo poz zot enn kestion bien inportan pou bann ki vreman pe resers lagreman Allah. Eski zot pou kontan zot gard plizier zour karem, mem zot gard enn zour, enn an karem, e zot finn fer lapriyer, mem ziska 50 lapriyer par zour, me kan zot al dan lodela, devan lagreman d'Allah, devan Allah, Dieu le Tout-Puissant, Allah pe dir, zame li finn ordonn zot tou sa si. Se zot finn fer par zot ego. Eski zot finn deza reserse vremem ki Allah finn dir zot fer? Nou ena enn testaman kler, nou ena bann verse kler. E mintnan, ki zot fer? Se arive, tou, zot pe trouve milion de milion dimoun pe fer, lamazorite pe fer ainsi. Alor ki dan Koran dir nou mazorite pou dan erer. Mazorite pou dan erer. Nou pe trouv mazorite dimoun pe swiv enn semin, enn parkour. Nou trouv mazorite dimoun pe vini dir sesi. Nou trouv nou bann granparan, nou bann anset, nou trouv boukou bann sek, tou bann sek ansam pe vini pe dir enn kiksoz. Azordi, kan nou pe trouve enn dimoun finn vini, vinn dir zot kouma, bon, get sa, get dan Koran pe dir sesi, me nou dan erer. Zot kone ki arive? Si zot pa aksepte zot erer, zot koriz zotmem, ena enn verse ki dan Koran dir, bann ki demanti Allah so bann verse, zot pa pou rant dan paradi osi lontan ki enn samo pa pas atraver enn trou enn zegwi. Al verifie sa verse la. Donk, nou met lanfaz, nou tou nou ouver nou leker, nou tou ki nou pe reserse lagreman d'Allah. Mwa, mo gran kestion ki mo poze lor mo la, mwa, mo gran kestion, se ki mo bizin fer pou mo rapros mwa, mo resers lagreman d'Allah. Alor ki laplipar de bann sek, bann sektarien, zot pe fer kiksoz ki zot pe fer, ki mo bizin fer pou mo gagn paradi? Li de kiksoz diferan la, hein? Ki mo bizin fer pou mo gagn 70 hour dan paradi? Mem dan sa ekwasion, zot trouve, zot retir Allah. Nou ki nou pe dir, nou bizin sers lagreman d'Allah. Nou sers ki Allah swa satisfe avek nou. Mwa, mo ti deza dir zot kouma ki bannla, bann sek islamik, zot finn devie lor tou size ki zot panse, zot inn devie. Zot inn devie lor size siyam, zot inn devie lor size swalat, zot inn devie lor size hajj. Me pou size siyam, mo ti ena dan mo panse, dan mo leker, pou vinn dir zot sesi. Me kouma mo finn dir, nou ena le text e lasazes. Parey kouma enn dimoun inn blese, inn kol enn elastoplast lor so blesir, mo pa kapav vini, mo nek res li brit ki li gagn dimal. La, sa ti res preokipe. Mo dir, mo pou vinn prouv zot ki zot wrong lor size Ramadan, shahru Ramadan, Laylatul Qadr zot wrong, zot wrong lor kote siyam, me selman mo bizin vinn prouv zot enn prev kler. Mo ti swazir sa prev kler, summa atimmu siyam ila layl. Terminn zot siyam e ziska lanwit. Me mwa, mo ti pe poz mwa lakestion, mo dir kouma, bon, eski vremem sa pli inportan pou mo dir? Ki kiksoz ki pli inportan pou mo dir? Ki kiksoz ki pli inportan pou mo dir, pou mo raprosman avek Allah? Eski sa? E mwa mem, dayer, mo pe bizin met mwa mem disiplinn, mo pe bizin fer zefor lor mwa mem, dan mo lavi, mo pe update mwa mem, lor disiplinn, tousa. E, me sa ti an tet, pou ki mo vinn prouv zot lor size. Premie, avan mo ti pou vinn prouv zot ki kouma zot wrong lor size siyam, mo ti pou vinn poz zot kestion, mo dir zot kouma ki vedir lanwit. Al-layl ki vedir lanwit. Tou dimoun ki ena dan lemond, zanfan kone ki apel enn lanwit. Avek kouse di soley, Maghrib, kouse di soley, kan soley pe kouse, oubien kan azan done. Se bann kiksoz diferan la. Mwa, mo kestion, mo poz zot, fer koumadir enn zour, finn arive, ena enn, zot dan enn bato, e bato la finn fer nofraz, zot al lor enn lil, zot ena zis Koran avek zot. Eski Koran pou sifi pou zot gagn lagidans? Poz bann la kestion la. Bann la pou dir wi zot. Pou dir wi zot. Me selman ladan kan pe dir kouma shahru Ramadan. Eski nou pou kapav, nou bizin al verifie, al gete enn dimoun pou al rod lalinn pou nou? Pa pou ena tousala la. Pa pou ena azan pou done la pou dir nou kouma pou terminn nou siyam. Me par kont, Koran la li kler. Summa atimmu al-siyam ila al-layl. Answit, konplet zot siyam ziska lanwit. Alor ki lanwit avek kouse di soley, se diferan, se konpletman diferan. E zot pou trouve dan siyam ki bann tradisionalis pe fer, dan lematin, zot fer li enpe an avans, enn tipe an avans, parski normalman, si nou pa pran bann la zot ler, kalandriye ki bann la finn amenn avek nou la, nou koumans fer enn ti lekleraz, enn ti distinksion, nou bizin aret manze. Koumans trouv enn ti lekleraz. E kan nou termine, nou termine parey dan lanwit. Nou koumanse dan nwar, nou termine dan nwar. Siyam la termine dan nwar. Me selman fondman mem, fondman mem, mo pou explik zot enn tipe an bref, siyam mem, zot devie net lor size la. Nou get enn kout ki pe dir nou kler. Mwa, kan mo pou vinn explik zot lor siyam, mo pou vinn explik zot kler tou bann mo, konbien fwa zot aparet dan Koran e ki zot vre meaning. Kan mo pou vinn explik zot lemo shahru Ramadan. Lemo Ramadan, li aparet enn sel plas dan Koran. Kan enn mo li aparet enn sel plas dan Koran, donk nou trouve klerman ki nou bizin al get bann sours extern pou nou kapav gagn so meaning. Demann bann la lemo Ramadan ki vedir la. Ramadan, bann la dir ou scorching heat, bann saler intans, bann saler intans. Alor ki, kan nou pou trouv bann nom dan bann kalandriye, par exanp, mo vini, mo dir zot kouma premie mwa diver. Mo dir zot premie mwa dete. Mo dir zot deziem mwa diver. Toutlong lane, premie mwa liver, li pou tom exakteman preske mem interval. Premie mwa lete, li pou tom exakteman preske mem linterval. Me azordi, kan ou pe trouv bann la pe dir ou kouma saler intans pe tom dan liver, ou pe trouve ena kiksoz ki pa koresponn ditou. Kan ou pou get bann nom dan bann mwa, ou pou trouve ki bann la finn devie net. E konsernan kalandriye, pou restor kalandriye Allah, sel size ki mo finn pran pli boukou letan, pli boukou resers. Mo finn bizin al etidie tou bann kalandriye ki ena, tou kalandriye ki existe. Mo finn etidie tou kalandriye pou resers konsernan sesi. Etan mo finn arive konprann kan Allah pe dir mwa depi lakreasion ena 12 mwa. Fode kan nou pe pran Koran, nou pe trouve Allah pe dir depi kreasion ena 12 mwa, ladan kat hurum. Kat hurum. E kat hurum pou bann tradisionel, zot dir ou kouma zot partaz li. Alor ki dan Koran pe dir ou se 4 mwa dafilie, 4 mwa konsekitif. Ena enn plas ki dir ou, al-shahru al-haram bi shahri al-haram. Lemwa interdi avek lemwa interdi. Lemwa, li vinn minimum de. Avek lemwa interdi, avek minimum de. le 4 mwa. Ena lot plas dan Koran, plizier plas pe dir, quand les 4 mois sont terminés. Donk, se 4 mwa de lafin, 4 mwa de finision. E Allah met linportans lor size 4 mwa, kot bann la sanz sa bann mwa la, zot alter sa bann mwa la. Se pou sa ki mo finn bizin resers lor mwa. Letan mo'nn resers lor bann mwa, mo finn bizin al etidie klima, dan kot Koran finn desann. Mo'nn etidie klima, letan mo pe etidie klima, lerla mo al trouve ki bann la finn koz nou boukou mansonz lor size lemond. Lemond enn boul pe tourne. Lerla mem ki mo al arive al trouve, al konpran. Letan mo finn etidie mwa, azordi, kan mo vinn explik zot lor shahr, zot pou trouve klerman kouma, wi, Allah so kalandriye kler. Pa bizin zot personn, pa bizin kalandriye personn, zot mem zot pou kapav trouve, sa shahrul haram, sa shahrul Ramadan, sa tel mwa, sa tel mwa, sa tel mwa. Lerla ki li ou trouve, kan Allah pe donn enn komannman, li kler. Li kler. Bon, mo pa finn fer okenn preparasion lor sa size la, me toutfwa, kan mo finn trouv sa video la, li enn devwar lor mwa pou siport, pou defann mem ideolozi Allah. Donk, se sa ki mo pe fer zot konpran enn zafer. Seki finn arive, seki bann la finn fer azordi, seki zot, din Allah, kisannla ki propriyeter din Allah? Se Allah. Ou kone ki bann la finn fer? Zot tir Allah dan din Allah. Se pa Allah ki propriyeter. Se zot ki propriyeter, zot ki pou vinn dir ou ki bizin fer, ki pa bizin fer. Juma Mosque ki propriyeter din Allah? Juma Mosque ki pou vinn dikte zot ki bizin fer, ki pa bizin fer? Zot bliye ki Juma Mosque ti fer, ti fer ferm masjid partou, zot bliye? Zot bliye ki Juma Mosque inn fer zot al met enn pikir, enn pikir, zot kone ki pikir inn fer zot mete? Zot, zot kone zot ki pikir inn fer zot mete, ki ena dan zot disan aster la. Zot kone zot ki Juma Mosque inn fer zot mete. Me sa bann la, me bon, mo salie ankor enn fwa, mo dir sa dimoun ki finn kapav pran kouraz, finn dir zot get dan Koran, Allah pe dir sesi. E toutswit, kouma nou dir Allah pe dir sesi, nou dir sami'na wa ata'na. Nou finn tande, nou finn obeir, o Allah, si ou pe dir sesi. Donk, se sa. Bon, mo explik zot enn tipe klerman, an bref, zot kapav gagn enn lide. Sapit 2, li koumanse verse 183 konsernan siyam. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Finn preskrir siyam kama, kouma finn preskrir avan zot. Li parey kouma avan zot, hein, pena, li parey. La'allakum tattaqun, le pli inportan, poukwa siyam? Afin ki zot gagn consciousness, afin ki zot pran konsians. Si zot gard siyam, zot pa gagn consciousness. Zot devie net depi trazektwar. Siyam, so purpose ki ete, se pou gagn consciousness. Pou zot pran konsians konsernan Allah, zot pran konsians de laverite, zot pran konsians ki zot ena pou al rann kont dan lodela. Donk, si zot finn gard siyam ot ki pou gagn consciousness, zot panse zot pou gagn gard siyam pou dot rezon, donk li kontrer a seki finn fer desann. Isi, toutswit, kutiba alaykumus siyam, ki pe dir? Ayyaman ma'dudat. Zour, kelke zour, finn preskrir siyam, kelke zour, maridan aw ala safar, fa iddatun min ayyamin ukhra, bann ki malad oubien zot lor vwayaz, zot kapav ranplas li, min ayyamin ukhra, bann zour ot, zour ot. Anba dan, kan pou shahrul Ramadan, pou servi lemem mo la, ayyaman ukhra. E toutswit, li kontigne, li dir, si zot pa resi, ta'amal miskin. Nourir miskin. Konbien miskin? Eski finn dir 30 miskin ladan la, dan sa verse la? Non. Ta'amal miskin, nourir enn pov. Kler la, hein? Faman, khayrun lahum. Allah pe dir siyam definitivman li pli meyer. Lerla answit ki vinn shahru Ramadan, allazi unzila fihi al-Qur'an, dan lekel nou finn fer desann Lekoran, hudan linnas, gidans pou limanite, wa bayyinat minal huda, e laprev kler depi lagidans, wal furqan, e diferansie. Koran, se Furqan. Ki kiksoz ki Furqan? Ki kiksoz ki ou kapav servi, ou kapav dir mwa enn lot liv ki Furqan pou vinn diferansie? Se Koran. Lerla, faman shahida minkum al-shahr falyasumhu, bann ki temwin parmi zot al-shahr, lemwa, siyam. Answit, li parey. E bann ki malad oubien zot lor vwayaz, iddatan min ayyaman ukhara. Ayyaman ukhara, nou retourn back lor sa komannman, former komannman, finn preskrir siyam lor nou, ayyaman ma'dudat. Ayyaman mahdudat, kan mo pou vinn explik zot pli devan, ayyaman mahdudat, mo pou montre zot enn plas kot Allah pe dir ayyaman mahdudat kapav konplete par dan de zour. Donk, ayyaman mahdudat, li minimum apartir trwa zour. Ki mo vinn explik zot sa, kouma mo finn dir zot, tou size kan mo prepare, fodre mo pran tou bann mo ki aparet dan Koran, mo vinn explik zot li klerman. Me, par kont, e verse la anba, ki li dir? Yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah pe oule pou nou lafasilite. Wala yuridu bikum al-usra. Allah pa oule pou nou difikilte. Donk, enn kriteria, shahru Ramadan, so siyam, se fodre li fasilite, me si li difikilte pou kelkenn. Eski ou pe trouve azordi ena bann dimoun pe gard siyam 6 er tan, ena dimoun pe gard siyam pandan 20 er tan? Eski ena enn inzistis ladan? E parfwa, kan zot, fason ki zot amenn shahru Ramadan, zot sanz li, zot sanz bann mwa la, zot sanz, olie ki toultan li res lor mem moman de lane, olie ki toultan li res lor mem moman klimatik, weather, it's about weather, Ramadan ve dir hot months, hot months ki toultan li res parey, e sa, kan li pou dan hot months sa, li pa pou tom dan enn moman kot bann la ena midnight sun dan serten pei. Midnight sun, se kwa? Se enn moman kot soley res dan lesiel pandan 24 er tan dan serten pei. Soley, ou trouv li ale, li kouse, apre li relev toutswit an plas. Anfet, li pa kouse, li paret dan serten pei. Me la, kouma nou pou gard siyam an akordans avek sesi? Avek Koran? Pena okenn guidance lor sa size la. Me zot pe trouve ki vreman seki zot pe fer azordi, li pa paralel avek seki Allah finn fer desann. Donk, vreman, vreman ladan, e dan sa verse ki inportan la, e kot summa atimmu as-siyam ila al-layl. Wi, li kler. Answit, konplet zot siyam ziska lanwit. Pa ziska al-maghrib, ghurub, ziska kouse di soley, oubien ziska kot zot tann azan done, ziska Juma Masjid finn met dan kalandriye. Non. Kouma mo pe dir zot, partou kot zot ale dan lemond, mem ena mont, mem pena mont, mem ena dimoun, mem pena dimoun, zot pou fini kone kan li koumans rant dan lanwit. Koumans fer nwar. Li koumans fer nwar. Zot pou trouve fason ki Allah pe dir, gard siyam, gard siyam, gramatin, kouma zot pe trouv koumans gagn enn ti lekleraz, zot diferansie ant enn difil, nwar ek blan, zot kapav, la, zot koumanse e zot termine dan lanwit. Sa li kler. Alor, mo pe demann zot, retourn ver Allah, retourn ver seki Allah finn fer desann, zot pe get mazorite, zot pe get bann la, bann seki pe dir, fer atansion kan zot pou al kot Allah, kan zot pou vini kot Allah, zot pe trouve zot fer ot ki seki Allah finn fer desann. Alor ki zot gagn mesaz la. Zot gagn mesaz, ou pe trouve bann la, zot devie partou, lor tou size. Yer, mo pe trouv enn dimoun pe met enn post, pe dir kouma pou bizin touy tou bann Zwif lor soz, hein. Bizin touy tou bann Zwif. Me li kontrer avek seki ena dan Koran. Mo poz zot enn kestion. Dan later Palestinn, kisannla ki ena lotorite azordi? Kisannla ki pli for laba? Mizilman oubien Zwif? Zwif pli for, militer, finans, dan tou fason, zis Zwif ki pe kontrole, vre pa vre? Eski kit zour zot deza trouv enn Zwif viol enn mizilman laba? Zot ena pou tou pouvwar. Parfwa zot trouve bann la fer arestasion pou bann madam, ale, amene. Eski zot deza tann enn ka viol, enn Zwif inn viol enn mizilman? Aster mo poz zot enn kestion. Si mizilman ti ena lotorite, dayer kouma bann la pe dir, zot ti pou touy tou Zwif zot, hein? Sa bann mindset ki bann la ena la zordi, se mem ki Allah dir ou, li swazir kisannla pou donn pouvwar. Li donn pouvwar selwi ki oule. Si li pa donn pouvwar dan deziem sapit, mem dan Koran, dir nou, si Allah pa check some people with some people, ti ena boukou dezord, pou ena boukou dezord lor later. Allah pa sanz leta enn pep osi lontan ki zot pa sanz seki ena dan zot mem. Donk, seki mo pe rod dir zot, li pa kouma bann la pe panse lor size Zwif, zot totally wrong. Me kan zot pou vini, zot pou dir touy tou Zwif. Zot dir boykot Izrael. Me Zwif, ki zot reaksion pou ete? Li osi pou boykot pa isi. Me par kont, si zot adopte enn lot mindset, zot dir, bon, get sa, vi ki nou kone bann la, zot pe dir zot enn bann Ahlul Kitab, ki ena bann protokol Ahlul Kitab dan Koran. Donk, mem pei Saudi Arabia oubien United Arab Emirates, Dubai, zot fer enn agreement avek Izrael, bon, get sa, tou seki zot bizin, zot bizin petrol, nou donn zot petrol meyer marse, zot bizin ninport ki zafer, nou la antan ki vwazin, nou la, nou koopere, me selman, donn sa pep Palestin la manze, bwar, pa touy personn. Eski zot finn fer enn agreement koumsa avek bann la, zot deza poz dan sa mindset la? Zame. Zot pe dir boykot Izrael. Donk zot pe boykot Izrael, Izrael high-tech superpower. E zot pe dir boykot Izrael, zot bizin aret servi portab, parski portab Android, se Zwif ki fer sa. Zwif ki servi, ki fer YouTube. Zot bizin aret servi, koumans par la. Aret sa mindset ipokrit la. Zot bizin arete avek sa ipokrit la. Donk, seki mo pe rod dir zot, reviz, retourn ver seki Allah finn fer desann. Si zot pa retourn ver seki Allah finn fer desann, zot pou gagn dezoner lor later isi, e seki pli grav ankor dan lodela, zot kapav pey doub konsekans. Donk, mo dir zot, sa video la, mo pa'nn fer okenn preparasion. Normalman, enn video kan mo fer, omwin mo bizin get bann referans la, mo bizin pran tou bann verse ki ena dan Koran. Parfwa mo bizin lir Koran net konplet. Mo lir Koran net konplet pou gete, atansion, mo miss enn part ladan, pou mo kapav dir zizman Allah so houkoum konplet. Mo pa donn zot lamwatie, mo donn zot li konplet. Me selman seki mo rasir zot, zot inn devie lor size siyam, zot inn devie lor size Shahru Ramadan, zot inn devie lor size mem Laylatul Qadr. Zot pou trouve Shahru Ramadan finn desann dan Lekoran. Ena enn lot plas dan Koran pe dir nou kouma finn desann Lekoran dan enn nwit beni. Donk sa nwit beni la, avek Shahru Ramadan ki pe dir nou dan Koran, pe donn linportans, se enn lanwit ki Koran ti desann. Se sa ki enn lot sapit ena Laylatul Qadr. Azordi, seki nou pe reserse, nou pe rod laniverser Laylatul Qadr, so laniverser, me sa lanwit ki bann la pe dir, li pa Laylatul Qadr, Laylatul Qadr se lanwit ki Koran ti desann. Azordi, bann la pe rod so laniverser, sa lanwit ki Koran ti desann la, ti ena bann komannman ki ekivalan 1000 mwa so bann komannman ti desann. Bann anzel ti vini, ti vinn akonplir bann komannman, 1000 mwa so bann komannman. 1000 mwa bann komannman, bann anzel finn akonplir. E sa, mo pou vinn prouv zot exakteman kan li tonbe, kler dan Koran, Shahru Ramadan, Shahru, kan zot pou konpran, kan Allah pe dir depi lakreasion ena 12 mwa. Kouma zot kapav vinn prouv sa ki vremem 12 mwa ena depi Allah inn kre lakreasion? E mwa, mo pou prouv zot ena zis 12 mwa vremem. San ki mo refer okenn kalandriye. E tou sa bann kalandriye la, se ou pe trouve ki finn ena alterans imin. Imin finn modifie. Zot finn melanz lane gregorienn, zot finn melanz romenn, zot finn melanz tou. Azordi, zot finn donn nou enn version, kan zot pe dir ou kouma premie mwa lete pe tom dan liver. Kan zot pe, non, zot pe dir ou Ramadan, scorching heat, me pe tom dan liver, ki li fos, li kontradir seki zot pe dir. Donk, nou retourn ver seki Allah finn fer desann, omwin zot inn koumans par enn kiksoz. Me mo pa pe dir zot kouma ki kan zot pe gard 30 zour siyam, enn mwa konplet, mem li andeor, me li enn pese. Non, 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 okontrer. Me selman seki pli inportan, si zot inn gard siyam, zot pa finn gagn consciousness, apre mwa Ramadan, zot kontigne, zot al fer zot ladrog, zot al parey avek zot bann koripsion, avek zot bann mindset koripsion. Me prepar zot, prepar zot akousir, zot pou gagn dezoner isi lor later, zot pou gagn dezoner isi lor later. Parski seki nou pe trouve nou isi, mwa seki mo'nn konpran, isi Moris, bann la pa oule Allahu Wahid. Zot pa oule swiv seki Allah inn fer desann. Ki mo pou bizin fer mwa? Ki mo pou bizin fer si lepep la pa oule swiv Allahu Wahid? Zot pe oule met enn asosie avek Allahu Wahid. Ok? Zot pe panse kan zot met asosie avek Allahu Wahid, zot pou kapav bribe Allah. E mo finn get bann la zot mindset, zot pe panse zot pou kapav bribe Allah. Allah pa bizin zot enn an karem, zot enn an roza. Allah pa bizin zot 50 lapriyer par zour. Allah, antan ki lerwa de tout lexistans, inn donn zot bann komannman, zot bizin li, swiv so houkoum, swiv so houkoum, swiv so bann komannman. E la, azordi, pli inportan, mo finn dir zot ki vreman dan Koran, Koran pe dir zot kouma, "Summa atimmu siyam ila layl." E kouma mo finn dir, enn dimoun finn kapav defie tou sa bann sek islamik la, tou sa bann lotorite islamik ki mo pe dir, mwa, depi zot pe koz manti lor nom Allah, zot pe fer biznes, zot devie lor tou size ki zot panse, lor size Hajj, kan mo vinn lor size Hajj, mo pou ouver, mo pou zot ki pe dir dan Koran lor size Hajj, e ki bann la pe fer, zot fer lekontrer. Seki ena lor size Hajj, zot fer lekontrer. Seki ena lor size Siyam, zot trouve zot fer lekontrer. Dan Shahru Ramadan, dan sa verse la, ou pe trouve Allah dir nou pa met difikilte lor personn. Poz lakestion, eski sa fason ki zot pe fer la, eski li difikilte lor kikenn? Me si li difikilte lor kikenn, li pa an akordans ar seki ena dan Koran. Alor, nou retourn ver seki Allah finn fer desann. Mwa, mo stick ver Allah, ver seki li finn fer desann. Aster zot, zot gete, zot pran zot responsabilite. Poz zot kestion zot mem, eski zot oule, kan zot pou al kot Allah, zot pe trouve tou seki zot finn fer miraz? Dan Koran, plizier plas dir nou kouma: "Ne rendez pas vaines vos actions." Zot pran zot aksion, zot zet dan delo. Zot pran zot bann aksion, zot zet dan delo, bon, vwala. E lor size zakat, bon, vinn pou kouma bann la pe kokin. Kouma zot pe kokin drwa bann pov. Zot pe kokin drwa bann pov avek zot 2.5 poursan ki zot pe tire. Mo koz zot dan size zakat, kouma bann la pe kokin selon seki ena dan Koran. Dan Koran, Allah dir ou kler, get sa kouma kler. "ويسألونك ماذا ينفقون." Allah pe dir profet Muhammad, zot poz twa kestion, ki pou bizin depanse? قل, dir zot, العفو, tou seki zot ena anplis. Tou seki zot ena anplis. Mo pou vinn explik lor sa size la dan enn lot video, kot mo pou prouv zot enn konsep ki apel esansialism. Esansialism, enn konsep ki mo finn fek pran konesans, ki mo trouve rann mwa boukou, boukou servis dan mo lavi mem. E enpe konsepsion minimalism, kot parfwa dimoun, azordi, nou ena enn tandans, ena bann dimoun, zot ena, par exanp, zot ena enn magazin, de magazin, zot pe rod ankor trwa, kat magazin. Ena dimoun ena 2, 3 milion, se pa 5 milion, 10 milion, zot pe rod ankor 20 milion. Donk, laplipar dimoun, zot pa pe kone ki konbien vreman nou bizin, nou, pou nou kapav viv, pou nou kapav viv enn bon lavi, enn lavi ki nou satisfe, ki kiksoz ki nou pe bizin viv. E lerla ki nou pou kapav kone tou bann kiksoz ki nou ena anplis, ofet nou sipoze depanse, seki ena dan Koran la. Zot demanti Koran, mo redir zot, zot demanti seki ena dan Koran. Zot pa pou rant dan paradi osi lontan ki enn samo pa pas atraver enn trou enn zegwi. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.